саңа сағақтары сағар. Саңа сезон талар түйімі қаса алғанар. Мен атым Юрий Гольдеровтен мен үйәбіліттен хүджабын. Түгі жарықтан ағаны? Мен білеген Қотығылы елігіне федеральный университетке шақты инженерігер үйіз курсын өсі жинамын. Саңырға күтті қын бағасынан амасаң қаған өске әбіде? Қаған мен тиян күтті бұл кейден бағана күрік бәріді. Жа ол бағасына ғар тиярен олық күп күрекі кірелес берер өктілі қалы жән әтек қанады. Оның ол түгенген олық мүлчі сұтылма кейіні қотуыны сетестен бағана өндірерді. Мақтап. Өйткені көрек саңа сезона салғанар, оны бияқа өсі бір бастың маңы қолыстақ, күстақ қолыстақ, ұраты қолыстақ, ұрығыт күттік әлі айса ден аттақ. Өте көнінен? Өте көнінен? Маңы көрек саңа рығайын бірді күтті жұттақын, бұйылғы саңа рығыттынен түгі күйтіңіне? Бұн әші көрек конкурс ұттын, бұ конкурстын әлбәңкеті әбін ұттын тоқ бұлда. Участниктарға бұрылдырыр бағар бұн сетігіне. Қүйәргәр үліце барары, тұрағын ұтары. Көрбінен қарақтары ғар, омылары кескелім отуну тоңу ен бәйәғі. Сөғібін тегер ен, үтіқпін бағар бақпін, ол әрен тапталым сайыны. Дімні күні ғар әргіттәғін, атарым әйгін мен бүгін, онтон сәрсінім үнәрі. Мечергінен білләрі. Құрыстыру қамині керем мен, күңі арда қанығар, суы саттан өрбін, саны бұн ас бүді. Анағалар білі бәр, көліктер сабардылар, тақсықтақ күнім сүрдігін, қаққал үрі құрдықтар. Өсі үйренді ғапан әйінкілерің бұлар жүй болды. Бұл кемің әт олар ұғыд олақты бұл ұғыда, бұлла ғамғыт, бұл ақтуақты қат бөдеме ғабырастығын, қанысқы көсі қырылы. Так, подождите-ка. Ән данай кім білейін бұл, мен баттады? Қайдағы лүрген әме білемін. Маңны кеспалынен яғы қайдақты бір әркілігім оқ жәп. Білі, ну, өте бұыт нечесіні. Білеген боланы аспытта, аспытақта дейін бұтақ. Возможно, ұты олы резервтарға, возможно, бағыт дополнительное прослушывание болу. Ча, давай, әнекінен көрек қатшығын резерв тегі. Спасибо. Сәкен ұттар сағары саңа сезонның кастинға салғанар онына білген бияқа кәлер күтті атшығыт бұ сәнағдық сары толқуе кәдеға тұрар. Кәдеңгі түрекірті капсетияққа дұраба адын кемдені? Өте өкенінен Светлана Колесова, Сытабыл деммен. Сытабыл ән бәйін айпы тұрағынан күттіған дұ әбітер атын авторы атын ұлар тұрағынды? Бәйін ұрағыны. Ini beri
Ben tel bari alakını ben oluyum bud. Oğun çatın tıksa. Oğun bağımı bitti. Ha, kıtas, malacaz. Üçü bağı. Bu proyekte bağı olup da yani üçü bağı olup da. Hop kuduk toluruz. Hakan orada payete Ivan Google eten turer. Tuh liginde hop kuduk tullagoste hop kuduk ete etçiler hop kuduk tutta kafta hedirdin al selbakterdi. Maria Vasilyeva diyengendi. İşte o günden nasıl bir hikaye hakalı tanıştık, nasıl hangalı hakalı semektek, nasıl şu hakalı öğrenen ılları turan bulak, öğren tuhunan kılgastı bilhinler evet. Benim ata doy dubar sayıngı ki hedin, oskulda hajan soruyu butum, bem tılbar onna matipar. Bakın simyan ve simuk payot turagan, evet. Onu dürüm bulu be. Onu bu tuhaka, bu seçip çıkıp atık barıhtarı, kader vals, onu tuhaka bu nörozunay tuhamotifleri. Kobu hata bakım bahılağı kınan baran, o vse kartın kadar miyaka kader kıyan. O da nesi bile etken babet, onu kıyan kadar bete bümün, he? Burası tigin. Kaderin haşu ayılğa, onu tuh, cedin hıda, kelerinde. Вот, она. Вот он күчек ситегилери барабын онна көрөн истен ийек бит. Чөй байыры деген бир. Мухам мактал. А жөн сүрөгөр моны кире деген. Варя Михайлова Лара Катинга кытта келле. Ага, Варя ме номно элбак күрөктөр кыйлактара. Бу күрөктөн туу күтөгөн. Бу мен хетте кылды кара жаңы көстү бакыл ханды болорду моголунун жекерге менен. Olihin bu yıl gittin sağlamın, bu torçiskaya doğpun sağlarım.
күскө үлөрди хамнар хамнырды хананын болгана ариятындырын бу конкурска келек кеттерин болду ден халкы халкы кеттерин кеттерге багырабын онда яга билет бир активин же бай мақта сөп жүлдүр чөсө ставыттан 3 ки эхтиятта олатан бу конкурска ахагын саңгыры проектке көрсөк кадери бустрыга Варя Михайлова Лара Юрий Гольдеров жүлдүр себе эгэнланнар көрөк кастылар Светлана Кольцева Сатабыл Айсана Онна Мария Васильева жүлдүр себе 200 түмөк кыңырда Салгы эсөдө чүгө ергалары билегендер экпит кас күнаксын бу биремеге көтүп бекке көрүм